Ya, ada, ya. Ya. Pak, Bapak orahina tuun kén Ibu, lakar ada ka nyoblos koné. Poi, wah cerik udah ngitung-ngitungang nyoblos, Nén. Menak leh, mara ngitungang nyoblos. Né, kalah deh pedadéné pada. Ibu ngorahin, "Ta, panggilin bapaknya. Ibu mau ajak nyoblos," kéto koné. Bada, ané orahin, cerik deh ngitung-ngitungang nyoblos malu. Adén baibi ajak nyoblos. Aduh. Ora méméné adén baibi ajak nyoblos. Bada bapakné, jani tanggal 9 Désémber, pilkada serentak di Indonesia. Tentukan pilihanmu. Coblos sesuai pilihanmu. Kéto tipiné ngorahin, Pak. Kéto be Bapak bes liunan mabalih sinétron. Berita kapah-kapah pabalih téh. Oh, kéto kadén nyoblos apa né? Ningalin Beli, lakar ke TPS né. Hah? Nah, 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 nah. Tadi suba nanya tuh. Néh, Tong. Dayanin suba, Ibu galak bejani tuh.